Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency angkang jasemet Parkup Pahar Forest Range keparlo Langkhang Forest Sub Beat pen Angjokpani Police Station dokok aphi ta hong anat mate Nagaon District anat Karbi Anglong athengpi kanghu pajengtoi. Ajovang kanghu athengpi agari kedam kejengtoi ajok tovar arep arai kedo arat atum abangke mek kejangdun thekthe pusi kanghu athengpi keponver atovar adung kedo atum pen pherangke atum aphan birta nangpale. অ, চলিয়ে থাকে, এইবিলাক চলিয়ে আছে। সপ্তাহত কিমানটা গাড়ী যায়? সেইবিলাকো হিচাপ নাই, মন কৰা নাই মই। হয় নেকি? অ, গম পাইছোঁ, মোৰ ঘৰত তিনিআলিতে ওচৰতে ঘৰ গাড়ী আহি আছে, গৈ আছে, লোড হৈ আছে, ৰাতি কেতিয়াবা টোপনি ভাঙি যায় কেতিয়াবা। হয় নেকি? Plain District along ke lahai athengpi long amatsi athai ave, lasi lahai ke Karbi Anglong athengpi lo. Lapen lahai athengpi kevan long aret abangke raikom saikhi atum pen kacherap kedo ajoksi kevan longlo. Seta lake police atum pen kacherap dovek pusi rong arat pen akoi pipon. এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ কাঠ হ'ব। অ, প্লেইনছততো এইবিলাক কাঠ নাপায়। তেনেহ'লে এইটো এইটো পুলিচৰ লগত মিলাই আনিছে সিহঁতে। কাৰ্বি আংলং পুলিচৰ লগত মিলিব লাগিব। নিমিলিলে কেনেকৈ আনিব? নিমিলিলে পুলিচে ধৰিব ৰাস্তাত। কিন্তু মই এইটোৱে জানো, পুলিচক যদি নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে পুলিচে আনিবলৈ দিব জানো? সেইটোতো নহয়। Kanghu athengpi a visual kenep damlong lake Angjokpani Police Station lapen Langkhang Forest Sub Beat adunghet kedo Nagaon District Biju Valley pu arong alongsi longponlo. Jasemet hadak arat atum pen setame Angjokpani Police Station dokok aphi ta thengpi panghu long aret ke OC Profula Pegu setame ale cho-endun bom pusi akoipi. Lasi lahai athengpi kanghu kekhangthipji aphan Karbi Anglong a SP Sanjeev Kumar Saikia lapen Parkup Pahar Forest Range along a ACF atum setame kelang charidunvek nangji akenangsot. Lapen lahai thengpi kepanahok asai keklem abangke ington nangji puta rat pen ningjepon rinti. বন্ধ কৰিব লাগে, মোৰ হিচাপত বন্ধ কৰিব লাগে। গোটেই পাহাৰ এনেই নষ্ট, ধ্বংস কৰি দিলে চব। এইটো আপুনি Isi manghu meme lapen munthi dam meme alamthe ke Angjokpani OC Profula Pegu ke thengpi kanghu asai ke ingkirthipji lapen thengpi panghu longle pudet aphi seta non abangke thengpi kanghu along kacherapdun alam keklangrok abangke manghu ta meme anpin. Inut lapu inut laben pu amatsi Karbi Anglong along kedo-an akhi ke ikbomlo, virbomlo. Laso aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum pi matha ponji lapen bangso aputhak ko-an ardi pi ponji lake aporsi ethanpo. Diring pen Thomson Terang report, KTV News.